Pini Jakhongpo achiklo niphai phli arni Lumbajong constituency keparlo Diphu arongsopi Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along APHLC asong pen Sixth Schedule Awareness Program cum Mass Rally ajaimek kepamon pon. Labangso ajaimek anerlo porphai kre-isi pensi Diphu arongsopi arlo armu kachecheng pensi kachesong pangcheng pon. Armu kachecheng chodet aphi Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along kachesong amei padopon. Labangso along nihang nijang Karbi Anglong alongri arlo long 26 ahavar arat atum ta chetongdun rinti. Rajen Timung pen kachari pon amei along alohi sarpo aman pen APHLC ameiphu J I Kathar chetongdun. Lapen alohi aman pen Sarkali Rongphar GS APHLC, Rajesh Tisso VP APHLC, Rita Kramsapi Secretary Women Wings APHLC, Kursing Timung Organizing Secretary APHLC, Sarmon Tisso Recording Secretary, lapen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong alongri arlo havar 25 kedamtang APHLC kededet atum ta chetongdun rinti. Bangso ajek jasemet akemang pon lake Sixth Schedule ajakong kacheraikom lapen kapangtang keche aso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council voter list along pen ingthan nangji. Keche aso atum aphan trading license ingthan nangji. Keche aso atum alongle patta ingthan nangji pusi kehang padopon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council re-election padovek nangji pusi kachesong pon. Labangso amei along kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut Bithung Rengthama constituency APHLC candidate Bikram Hanse aphan kuti 30 pen kenap ponji aphan BJP atum kabor-i mate Tuliram Ronghang kabor-i, bonta Bikram Hanse dengdunde mate kroidundedet. Lapen APHLC a candidate pini an atum aphan ke BJP atum Karbi Anglong Autonomous Council election ahut kuti 5 kuti 10 pen kenamji aphan pini an kabor-i dolo. Bonta APHLC a candidate inut ta tangka pen rat apharlo kachojor ave. APHLC atum mantu neta khei longri kachejor asai klemkle pusi APHLC General Secretary Sarkali Rongphar pen mei along rat aphan than pachini pon. Lapen APHLC atum si kedamtang MAC election kehai ke-ong long 15 ahavar sose APHLC atum kehai pon. Bonta BJP atum bidi kanglim pen sai langno keklemdet ajoine pensi BJP atum angton chepahai-etlo. Lasi re-election padovek nangji. Re-election padolote APHLC kehailo. Re-election padode tik chesong nangji pusi APHLC Vice President Rajesh Tisso pen mei along rat athengno than pachini pon. Manja pen Sarlongki Tokbi report, Karbi Daily News. Torch hai. Torch battery kedo kali, torch battery ke itum alongsi jakong no India ke democracy mati. Democracy mati. Kalima. Lasi vote joklo putangte itum chepahai un. Jongsi gunda klemkle, proxy vote klemkle putangte APHLC hai. Openly chedan sinang le Tuliram Ronghang kehai aphan openly itum pulo APHLC pen. Openly chedan sinang. Nangtum ta gundami klemkle pin pen. Proxy vote klemkle pin pen. Vote kechabri klemkle pin de alangtum nanghai un APHLC mangili challenge lo pini dak labangso media pen. Democracy pulo tangte for the people, of the people, and by the people. Abraham Lincoln kipu alam. Kopi apot pini arni Tuliram Ronghang chinine dak. Tuliram Ronghang ki patient tadi aaj tak. Democracy is for the people, of the people, and by the people. यही है Abraham Lincoln ने बोला। क्योंकि डेमोक्रेसी मतलब सबके लिए, सबके लिए मतलब ये पब्लिक के लिए, ये marginalized section under Asian countries, Karbi Anglong, East West, Dima Hasao, ये आदमी लोग के लिए हम लोग ये डेमोक्रेसी ये फुलफिल नहीं, ये जब तक नहीं करेगा हम लोग ये आगे बढ़ते रहेंगे, आगे लड़ते रहेंगे। जब तक ये Article 3 that talks about separation of state, जब तक ये नहीं मिलेगा, हम लोग आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। और जम्मू कश्मीर में लद्दाख लोग, उन लोग भी सिक्स्थ शेड्यूल मांग रहा है। आर्मी लोग यहाँ जम्मू कश्मीर का है शायद। आप लोग का जम्मू कश्मीर, लेह लद्दाख लोग भी Sixth Schedule, students, women, youth, public लोग उधर भी सिक्स्थ शेड्यूल मांग रहे हैं। उधर से इधर हम लोग भी आवाज रहेंगे। जब तक हम लोग का सिक्स्थ शेड्यूल का हिसाब से यहाँ गवर्नमेंट ऑफ कार्बी आंगलोंग, तुलीराम रोंगहांग, जब तक आपका आवाज नहीं उठाएंगे, हम लोग और आगे बढ़ेंगे।